¿A dónde los llevará los diamantes? ¿Qué encontrarán? ¿Quién es esa persona? Vamos a encontrar las contestaciones a estas preguntas en el último capítulo de las aventuras de Genius, La Fogata. ¿Quién está ahí? Hola, disculpa que llegué ahora. Me perdí en el camino, pero gracias a lo que aprendí de cada uno de ustedes, encontré el campamento. ¡Qué bueno que llegaste, Skimba! Hay que contarte todo lo que ha pasado. Sí, quiero saber lo que pasó. Te contaremos todo, pero debemos iniciar nuestro camino para llegar antes de que sea más tarde. Mientras Sabius estaba adelante dirigiendo al grupo, uno a uno empezaron a contar sobre sus aventuras. Kimba estaba muy atenta. ¡Wow! ¡Qué aventureros son todos! Sabius, ¿qué hiciste durante el verano? Fui a la biblioteca y leí muchos libros, pero hubo uno que me encantó muchísimo. Quiero contarles un poco. El cuento se trata de un niño al que le encantaban los aviones y que tenía un gran sueño. El niño se llamaba Freddy, le encantaban los aviones y se pasaba jugando con ellos en el jardín de su casa. Ese día estaba soleado y Freddy estaba corriendo sin parar. De momento, tiró el avión y se fue hacia los árboles, en donde terminaba el jardín. Freddy corrió a buscarlo, pero de repente sintió un viento fuerte y escuchó un sonido muy extraño desde los árboles. Freddy estaba muy confundido y siguió hacia los árboles para encontrar su juguete. Cuando entró por los árboles, vio una avioneta muy grande y quedó maravillado, ya que su sueño era ser piloto. Freddy entró a la cabina de la avioneta y comenzó a apretar todos los botones para despegar. Salió a la pista y despegó. Freddy manejaba el avión como un piloto de experiencia. Pero en las alturas observó a lo lejos su casa y en ese momento se dio cuenta de que no era solo su imaginación. ¡Estaba volando de verdad! Comenzó a sentir temor, ya que el avión empezó a moverse de forma extraña y Freddy pensó que algo saldría mal. ¡Qué gran susto! ¿Cómo estoy volando? Cerró sus ojos, se calmó y comenzó a recordar cuánto anhelaba ser piloto. En ese instante, algo mágico sucedió y el avión estaba volando como nunca antes. Freddy hizo muchos trucos con la avioneta, pero se dio cuenta de que estaba atardeciendo. Eso le recordó que debía regresar a su hogar. Aterrizó la avioneta y corrió hacia el jardín, mientras decía con mucha emoción: ¡Logré mi sueño de ser piloto! En ese momento vio a lo lejos su avioneta de juguete. Corrió hacia él y lo tomó en sus manos.
Freddy recordó todo lo vivido en su aventura y comenzó a reír sin parar. Estaba muy feliz. Ya cumplió su sueño. Lo más que me gusta de este cuento fue la enseñanza que nos dejó. Los sueños se pueden hacer realidad si creemos en nosotros y trabajamos por alcanzarlos. La pasión por lo que quieres te guiará y la imaginación te abrirá puertas maravillosas. ¡Qué increíble ese cuento, Sabius! ¿Qué es esta luz? Es la misma que me cegó. ¡No puede ser! ¡Llegamos! Parece que al tener amor en nuestro corazón, esto nos guía hacia lo que queremos, tal como la enseñanza del cuento que tanto me gustó. Tienes razón, Sabius. ¡Miren! ¡El diamante rojo! ¡Miren! ¡Están brillando los otros diamantes! Vamos a colocar cada uno de los diamantes en los espacios. ¡Encontramos un tesoro! ¡Wow! Vengan todos a leer esta carta. Si han llegado aquí es porque han tenido una gran aventura y trabajaron juntos para descubrir el gran tesoro. Recuerden siempre la importancia de trabajar en equipo y el gran regalo de la amistad. Ese es el verdadero tesoro. Tus amigos. Todos son grandes aventureros. ¡Qué gran aventura! ¡Y qué mensaje tan hermoso! Cada vez que vean a sus amigos y sus familiares, demuéstrenle lo importante que son para ustedes. Siempre recuerden que ellos siempre estarán contigo en todo momento. Encontramos el verdadero tesoro. Esto concluye las aventuras de Genius, la fogata. ¡Hasta la próxima!